Ey, Anvar. Haw? Esittiń ba? Neni? Mına Qaraózekte bar ǵoy, qasqırǵa uqsaytın iyt shıqqan. Yaǵ, серьёзно? Oy. Azat, Azat, Azat. Haw? Esittiń ba? Neni? Qaraózekten qasqır shıqqan deydi. Qasqır? Qasqır. Ájiniyaz aǵa! Al, Ájiniyaz aǵa. Ana Qaraózekte bir topar qasqır shıqqan, adamlardı jep atqan. Yaǵ. Awa. Bir topar qasqır. Awa. Qırıp atır. Awa. Saǵınbay aǵa. Dezdemona! Betińdegi maskań qayda, Dezdemona? Dezdemona! Dezdemona emespen men. Ájiniyazban. Ájiniyaz sen be? Saǵınbay aǵa, esitesiz be? Neni? Qaraózekten deydi, dinozavrlar shıǵıp atqan. Hámmeni qırıp jep atqan deydi ǵoy. Dinozavr? Yaǵ, dinozavr emes. Al, ana Moynaqtan летающий тарелка túsken deydi. Sonıń ishindegi inoplanetanlar. Dezdinozavr!